المرتبة الثالثة من مراتب الدين الإحسان. تريتي أورين فير ريليجي أتا إحسان. الإحسان ركن واحد. إحسان включает в себя один столб. نعم. ما الدليل على أركان الإسلام والإيمان والإحسان؟ каковы доводы на ركن на столпы ислама имана и ихсана؟ حديث جبريل عليه السلام. это حديث جبريل أمير المؤمنين. جبريل عليه السلام جاء وسأل النبي صلى الله عليه وسلم. Ангел Джибриил явился к пророку алейхиссалату вассалям и задал ему вопросы. Этот хадис очень важен, обязательно нужно уделять ему внимание. В этом хадисе изложены даже те нормы поведения, которым должен быть украшен искатель знаний, человек, получающий знания.